ang rheumatoid arthritis is an ano na siya autoimmune condition, no? So kung Okay. magsilig ka autoimmune, ang bilang immune system ta mo nang gabato sa mga tangkaso, virus, bacteria, amo nang first line of defense na mo, no? Kung may mga ga-affect sa lawas ta nga wala dapat ga-affect sa lawas, amo nang immune system. Magsiling ka autoimmune, self ang lawas, ang immune system giniigo ang lawas bo bisan way man kontra, no? Okay. So, ang rheumatoid arthritis, ang immune cells mo, nga dapat gabato sa mga kontrata, bacteria, virus, etc., giniigo iya ang joints mo. Usually, ang wrist, kamot, tuhod, pwede liog, pwede likod, and usually, hindi not necessarily ka edad as early as 20s, may 30s. Ang usually between mga average 30s or even 40s, gagawaan ng signs of rheumatoid arthritis. Medyo hubin siya gaigo compared sa osteoarthritis, and usually tawag na mga symmetrical, left and right, Okay. pareho ginigo. Left and right, no? Both wrist, both hands, both knees, no? So, and damo, hindi lang isa ka area, no? Hindi lang isa lang tuhod, isa lang ka tiil, isa lang ka hawak. No? Usually damo ang ka-affected, no? And ang management, ang treatment namon sa amo na related man sa pag-target sa immune system na so mga immune suppressant medications, no? So lain ni siyang treatment compared sa osteoarthritis, no? Kag laing man ang pag-diagnose ni, no? So amo na bud like isa makita namon nga dugay nagabatsag dinapil ng balad lang ati kay rheumahon gining pamilya ko kadamo sako-sako damo ginobra. And pagkadto sa clinic, da naman ma-diagnose ay rheumatoid arthritis ni gilang imo, hindi ni simpleng arthritis. So lain man ni dapat ang pagbulong, lain man ni pag-monitor naton.